Icyiyumviro cyo gukora ibi vyigwa cyangwa ikiganiro twakoreye ngaha hari mu ntumbero yo kwerekana ingorane ziri mu mwuga mvabwenge w'igisata nyuramaso, nyuramushaha canke nyurabwenge, kubera ko twasanze ari igisata cibagiwe kandi ari igisata gikenewe cyane mu myuga mvabwenge. Twebwe rero uno munsi twariko turahura n'aba artiste canke abanyamwuga, duhanahana ivyiyumviro kugira turabe mbega ingorane n'izihe, mbega umuti wotuma izo ngorane zitorerwa umuti n'izihe. Hanyuma tukaja dufatira hamwe rero no kuvuga ati mbega intambwe dushobora gutera muri kazoza ni iyihe kugira ivyo bintu bihinduke, tuje mu ntumbero yo guhiganirwa bwa mbere isoko rusangi yo ngaha mu gihugu, kubera ko umunyamwuga akeneye kubaho, akeneye ko umwuga umubeshaho, akagurisha ibintu vyiwe. Mugabo kandi ntitugarukire no ngaha, dushobore no gutera iyindi ntambwe tuje ku isoko mpuzamakungu, dushobore kuronka akarusho, kuko burya imyuga dukora ni umwuga ubwa mbere udandaza ishusho y'igihugu n'akaranga k'igihugu. Hanyuma mugabo kandi akaba ari umwuga ushobora gutunga umuntu, kuko benshi bazi yuko iyi myuga dukora mvabwenge mu gisata nyurabwenge nyuramaso ari umwuga udashobora gutunga umuntu. Mugabo twebwe rero tukavuga tuti ahubwo aba artiste, abanyamwuga bakwiye kubishiramwo inguvu nyinshi, bagakora cyane, bagakora kandi ibintu bigugwa, kuko hariho umuntu ashobora gukora agasanga ariko akora ibintu bidashobora kugugwa cyo kimwe n'ibindi. Kuko ntanze nk'akarorero, ntushobora kujyana mu isoko y'ibiharage ngo ujyane ibiharage byabunzwe, mugabo abandi nabo bagurisha ibiharage byiza. Twebwe tukavuga tuti tuzanye amakuru ku vyerekeranye n'ivyo bacuruza ku rwego rw'isoko mpuzamakungu, kugira abanyamwuga babimenye, bamenye ivyo bakora, bamenye n'ingene ibintu vyabo babicuruza. Intambamyi ya mukuru ni uko abanyamwuga bo nyene ubwabo badakorana hagati yabo, ntibahanahana amakuru ngo bahanahane n'ubumenyi, bameze nk'abinubana. Twe tuvuga tuti rero nibashire hamwe kugira bahanahane ubumenyi. Ikindi naco, iyindi ntambamyi nyamukuru ni iyo kuronka ibikoresho bikoreshwa kugira baronke ivyimburwa bikwiye kandi bishobora kugurwa. Ni ukuvuga ibikoresho mu Burundi biragoye. Hanyuma iyindi ntambamyi nyamukuru ni intambamyi yo kutaja mu mahiganwa co kimwe n'abandi, nk'amahiganwa aba atunganijwe ku rwego rw'igihugu canke ku rwego rwo hanze. Ariko tukaba dufise umwizero yuko inyuma y'ibi biganiro twagiraniye n'aba artiste bizohinduka kandi tukaronka umusaruro umeze neza. Imyuga mvabwenge ifise ikibanza gito kubera ko ubwa mbere mu mitwe y'abarundi ntibarabona akamaro k'ibikorwa mvabwenge. Mugabo mumenye neza yuko ibikorwa mvabwenge ari byo bikorwa bituma ishusho y'igihugu n'akaranga k'igihugu kaja ahabona. Hanyuma ku isoko mpuzamakungu abanyamwuga mvabwenge mu Burundi ntibarashikira urwego rw'uko bacuruza ibintu vyabo hanze y'igihugu. Ni naco gituma turiko turagerageza kubahimiriza no kubigisha kugira bashobore gushika ku isoko mpuzamakungu. Twebwe mu shirahamwe ndongoye Centre Artistique de Gitega turiko turatunganya inyigisho zizohabwa abantu bose bakeneye guteza imbere umwuga wabo canke guteza imbere impano zabo, haba abaronse inyigisho mu ishure risanzwe ryigisha ubuhinga bw'imyuga mvabwenge kuri ETSA Igitega, kugira bashobore kunonosora no kwinjira mu buzima busanzwe bw'ivyo bikorwa. Hanyuma rero mugabo tugatunganya n'izindi nyigisho z'abo bantu bifuza gushira habona impano zabo mu myuga mvabwenge kandi batavyize kandi batabironkeye ubumenyi. Rero twe turiko turakora ibikorwa ibishoboka vyose kugira. Ikigo cyacu gishobora kwakira abo bantu. Aho dukorera, twe dukorera muri quartier Shatanya i Gitega, mu nyubakwa aho benshi bita muri CDF, ni hafi ya Ecole Internationale de Gitega. Ubwa mbere, ijambo ndababwira ni rimwe: ibikorwa mvabwenge gushika uno munsi nivyo bikorwa bishobora kwinjiriza amafaranga igihugu menshi, kuko dufashe ibikorwa byo nyine ubwabyo biragurishwa. Mugabo ugiye mu gisata cyo gukingira bijya bita droit d'auteur, nacyo cinjiza amafaranga menshi cyane ku gihugu. Mu vyigwa vyakozwe biraboneka neza yuko amafaranga yinjira avuye mu myuga mvabwenge, muri ivyo vya droit d'auteur, ni amafaranga ashobora kuba yababa canke arengeye amafaranga OBR yinjiza mu Burundi. Rero tukavuga tuti abanyamwuga nibave bakure amaboko mu mpuzu, bakore, babone neza yuko umwuga wabo bafise ushobora kubatunga, ugatunga imiryango yabo, ugatunga n'igihugu.